Ndakulandiraninso ku programu ya lero, All The Way. Dzina langa ndi Mary Moyo. Lero tili ku Machinjiri kumene tikufuna ticheze ndi Waxy K. Mukhale pomwepo. Ndakulandira, Waxy K. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Of course kuno ndi kwanu, koma ndingokulandirabe chifukwa programu iyi takubwerera kwanu. Abo. Yeah, music unayiyamba liti? Nayamba kalekale. Ukhoza kutitchulira chaka chimene unayiyamba music? Chaka chenicheni nde sindingakwanise kuchinena, komano nthawi imene ndimakumbukira tokhala kuntchito, mayi anga mapanga anali ngati mtsogoleri wa praise team. Ndakamapita ku praise team kuja amanditenga basi ndizionelera, ndizitani pena basi ndiyese nawo, pakapezeka mwayi basi ndiyese kugwira tizida tikuti nde nayamba kalekale kwambiri, kalekale kwambiri. Ndi chaka chanji chimene unaona kuti music watchuka nayo, kuti anthu ayambane kukudziwa? Titaonera kuti 2016, 2017. Ndi nthawi imene ndinakhangala kuti anthu ayambano kudziwa zoti akuli Waxy K yeti. Yeah, mu 2017, if ndingakumbukire bwinobwino, umamveka kwambiri pa Radio 2 ndi Joy Nathu pa program ya Made on Monday. Panopa watizi ubale wako ndi Joy Nathu uli motani pano? Ubale wanga ndi Joy Nathu ndiwabobo, sina silinayambanipo, silinatani, komano mazuwa anthu samalepherabe pa social media, anthu amayankhula, koma pa page panga kapena kuti kuyankhula pena pake sinakhalepo pasi kuyankhula za Joy Nathu ayi. Komatu anthutu akumanena kunena kuti iweyo umachukitsa, kunena kuti Joy Nathu uja program yake ya Made on Monday inatchuka chifukwa cha iweyo. Ah, ine sina mmene ndaneneramo, koma ndoti mwina anthu mwina mmaganizo mwawo akamaona kuti mwina kumbali yawo meya amene amayankhula kumbali yawo ndoti amaona choncho, koma sinakhalepo pasi kufotokoza kuti pa Made on Monday inatchukitsa ayi. Alright, tipangenso move back nkhani ya kukhala artist. Makolo ako anachilandira bwanji chimenechi choti ukuvomereza mpaka nakuti udziyimba ufike pamene unafika leropa? Chifukwa makolo ambiri amayembekezera kuti ana tikhoza kukhala madokotala, tikhoza kukhala aphunzitsi, chani chani, mwina ndi mwina profession ina yake. Iwe makolo ako anachilandira bwanji chichi chokhala artist? Poyambirira ndinkafuna zoti asadziwe. Ndinkafuna zoti asadziwe zoti ndimayimba. Ndi atazindikira? Ndimakumbukira tukhala kwakhamwe nthawi imeneyo, nali kuchipinda, ndi nayimba nyimbo inake ya chisankho, ndi nali ndi zangu inake timati MD. Ndi napeza kuti ine ndatuluka, ndi MD uja ankayimvera nyimbo ija kuchipinda, ndi bamwanga ankadusa ankapita kuchipinda kwawo, ndi anazabwerera kusamfunsa kuti kodi nyimbo ndi ya ndani? Ndi ananga kuti aya munthu wina wake basi azapita. Tsiku lina nazayimbanso nyimbo ina yake. Kenako ndati ndimveserese sister wanga Omega. Nampasa foni ija basi anatenga foni naita ijambula video. Iye chanapeza kuti atenga foni ija wathamangira kuchipinda wakaonesa mayi anga, mwana wanu waimba nyimbo. Komano mwachisomo cha Mulungu ndo ndikukoma mtima kwawo anandiyamikira kuti "Ah, uimba bwinotu." Basi ndoti anachivomereza kale. Amene umayi akunanga bambo ako atazindikirana kuti mwana wanga akutani, akuimba? Amene kuti afotokoze nokumbali kuti anachilandira bwanji, komano mzanga anakunduza te anafunsa atusa nyimboyi kuti anayimba ndani, ndati ndesinayankhe bwinobwino, komano ndikuti mwina anachilandira basi ngati mpaka kufika liloli anachilandira. Apo pa nthawi imene ukumayimbayi ukuoneka kuti unali uli mwanabe, kuti ukuyenera umapita ku sukulu. Nde umapanga bwanji balance sukulu komanso kuyimba? Zimakhala bwanji pamenepo? Nthawi ndimayigawa, ndikuti za music kwambiri makondo mapanga ndoti weekend, koma osati day. Ndimakondo mazipanga weekend. Ndikuti school mkati mwa wiki, weekend music. Sizimagundana mwina nthawi yoti mwina anthu ena weekend amakonda kuwerenga, sizimakhudzana kumene? Ah, zimatengeranso mitu yake. Kusonyeza kuti mutu wako ndi wanzeru ndithu. Ndi wanzeru. Mphekesera zina zimamveka kuti iwe school unayisira panjira and kwina kumapitiriza music school utayitani, utayisiya. Chilungamo cha nkhani imeneyi kodi ndi chiti? Sikuti school ndinayisiya. Ubwino wa school ndikuti school simatha. Ndifake pakati papanamveka mphekesera kuti wabwerera ku school. Eh, yeah, panamveka ndi mphekesera imeneyi. School simatha, komano. Ndinangopuma kaye pa zifukwa zangazo, zifukwa zanga ndi zifukwa zanga singazibwerese kugulu, komano ndinangopuma kaye, koma suti ndinasiya. Ndero nthawi imene wanena kuti unangopuma, apapo wanenanso za mphekesera ine imene amveka pakati kuti upita school, ndio kupita ditu ku school? Sindinayambe, komano miyezi ikubwera ndikukonzekera kaye popo, sukakufika kumene kuja, ndikukonzekera kaye popo. Komano ndizoti nkhaniyo ndi choncho mmene anthu anamvera. Wanena kuti school unasiyira panjira, and unasiyira level yanji? And apapanso umanena zoti ufuna ubwererenso school, and uyambira pati? School nasiyira form 4, koma ndoti ndikayambiraso pamene nasiyirapo. Okay, suli ndi maganizo poti unalemba pa social media yako kuti kupita ku practical, kuphunzira ku practical, unalemba nkhani imene ija, chilungamo chake ndi chiti? Chilungamo chake nchoti nalemba, komano nkhani ndikuti ndi zinthu zozichitikadi, ndikayamba. Ukuyamba ku practical. Okay, chabwino. Tibwererekonso mwina ku artist pang'ono. Pakati apo panamveka, ndikudziwa zoti ndi pakale nde, koma panamveka mphekesera yoti unakhrashana ndi Gwamba. Nkhani ina achitika pamene paja inali yotani? Unakambako za collabo, anamuyamba nzake ndani? Anampempha collabo nzake ndani? Nkhani manager, of course, ya ndizakalekale, ya, of course, komano nditaona zoti ndinamuuza ndine kuti fatimbe nyimbo and anandivomera. Beat ndinapangisa ku studio kwa Tricky Beats, napita nakayimba ineyo verse, mbali yanga nakapanga, ndinasala ndi mbali yakeyo. Koma nakuti iyeyo anthu auza kale, inenso anthu ndauza kale, ndine zoti anthu akudikira. So khala artist oti namba kumvera kalekale ndili mwana kwambiri, ende ndimankonda, ndikufika kuti nanenso ndafikanso level inake kuti iye uja kundidziwa, chinayi chinthu chonyadilisa kwa ineyo kuti tikuyimba nyimbo limodzi and kufika kuti zinthu zija zikutripa, sizikutheka, zinandipyesa mtima. That's why ndinangobwera kuzitulutsa kugulu. Okay, ukuti unapsa mtima, koma pali ndithu mphekesera zonena kuti ati unalemba papage pawo kunena kuti collabo imeneyo malipira, ine ndayimba ulere. Don't you think kuti zimenezo zinapangitsa mwina kuti Gwamba nyimbo ija ikhale? Sinalembepo pa social media kuti collabo imene amakulipirisa ineyo ine naye, ayi, sinalembepo. Ndi ndikuganiza kuti mwina ndi chifukwa chani chimene Gwamba anapanga nyimbo ija usayitulutsa? Ah, ndoti nayenso ali ndi zifukwa zake, koma nkhani ndikuti ine verse nayika, beat tinapangitsa popo kwa Tricky Beats. Patachitika nkhani imeneyi, unadzatulutsa nyimbo yokuti Bola Suffix, imene inasokosa ma media amwenda, anthu amayenera kuti ukumuzemberera Gwamba, kuti ukumubifa. Iweyo nkhani yeniyeni ndi chani behind that song yonena kuti Bola Suffix? Okay, nyimbo imene chali ndoti kwa ineyo naganiza zoti ndiyimbe Bola Suffix, foti zinazo zoti game yatembenuka, ndamba nokukonda kumvera Suffix, koma kwa anthu oganiza kwa anthu amaona kuti zinthu zindoti akumunena Gwamba kutani, komano sindinatchule dzina la munthu, taonena choncho, munyimbo seja ndinangotchulamo Suffix. Okay, sunatchulemo inde dzina la munthu, koma mwina ma lyrics aja, chifukwa tikaona amene ali otchuka hip hop ya gospel mayo uno, Gwamba alimo. Tionanso ayina David Kalilani aja alimo. Muli achina ndani, achina Mr Gray alimo ambirimbiri, mabwana ali ndi ambirimbiri a gospel. Alright. Nde iwe unapanga target, wati sunampange target Gwamba. Sina osati kuti sinapake, koma ndinangoyimba, nde sindingane zoti ndinkamuyimba wakuti, foti sinantchule dzina, nakhala ndamutchula dzina panayi kumveka. Ah, imene ndi argument imene anthu ambiri amalemba. Anazapanga post Third Eye, Mandela Mwanza, kunena kuti ndifuna nditayankhulana ndi ndani, ndi Waxy Kane, mpange sponsor nyimbo yake yolemba kuti, yonena kuti Bola Suffix. Did you, zimene zija zinatha bwanji, nkhani imene chake ya pakati pa Third Eye ndi kuti umpange text for sponsorship ya Bola Suffix? Third Eye tinayankhulana, komano ku mbali yanga chinayi chinthu choti simafuna zoti nyimboyo nditulutsenso video, nalo ndathana nayo basi. Pali nyimbo zina zake zimakumaita kuonesa kuti izi zikufunika video, izi ayi. Ndi kwa ineyo titona zoti ngala ino mudziwe Yesu aja anoti kwa ine ndiona kuti awa video sakufunika, aina Bola Suffix nayo kuti si pali kumaita kusankha soyekhe kuti ukuchimva bwanji. Okay, apakatipo pana mveka ndithu mphekesera ndithu, panali kusokosa ma social media pakati pa iwe, K Banton komanso Gundola. Kodi kwenikweni chinachitika ndi chani pakati pa anthu atatu? Chimene chinachitika, nkhani yake kumene inachokera nditona kuti ndikufupi koma kutaliso. Ya. Foti pali nyimbo zina zake zoti Banton akamakhala zoti akuvaya ku studio akayimba, umayira zozoti munthu umayira zoti uthenga undo wanga kuti ndiye makanga kuti nyimbo zambiri akuyimba zizoti zomandizemberera zotani. Ndi basi nanenso ndangona kuti basi ana achepaso nane ndibwezi. Koma inenso kuti ndinganizo kuti nakuti ineyo ndikuwabifa, ine sinafike level kuti ndikhale ndikumabifa munthu. Pamene nambifa munthu pamakhala kuti pavuta nazo kuti ine anga ndi magemu, ndimangogemu ifo kuti ndiyambe kuti ndipange sango yoti ndizimbifa ke Banton, ndizimbifa Gontola, ndizikhala kuti ndikuyankhula zakwa ke Banton kufanizanga ndomwe zoiti zedi ine ndizikhala ndikuyamba zakwawo zotani. Iye ucho zamuonera kakhala zoti nthawi imene ija ngati tionana za pamene ndimandana vani Gontola amakhala kuyamba za ineyo life yanga kuti wakse makuti akamba bamwanga ubusa chenje zambirimbiri. Komano kwa ineso kuti ndingabweze chimene anandipange, ine mango anga ni magemu basi. Ndiri mango gemula basi. Wakamba zakuti umachita kudziwa mu nyimbo kuti uthenga uwu ndi wanga. Don't you think yabola suffix ichakwamba mwina anafirako kamene kaja kuti uthenga ukuzikhala wanga? Ah, sindingamuyankhire kumbali yake. Koma ndo kaya ngati anaona choncho, ndoti mwina anaona choncho basi, ndoti zimaine okhala choncho. Alright. Tipite kumwina tithamangeko pang'ono mwina chifukwa cha nthawi. Utakangana-kangana ndi Gwamba, patachitika nkhani zina ndi zina zoterozo, anthu ino kunja kunayamba kuyankhula. You are a public figure, anthu amakudziwa, ine anthu anayamba kuyankhula. Then 2 minutes tazaonano poster ya launch yake ya album imene ikuchitika ku Blantyre kunkuno. Takuona, you are the first person amene anampanga introduce kuti ukatani ukapanga perform ku show yake. Kodi ndi ku show kumeneko mukayimbaso Bola Suffix uja kapena zikakhala motani? Mwakhululukirana kapena mugwirizana? Ifana ikhalira nyimbo unakwiya and wanena kuti sizinakusangalatse, ndi pano wakuyitana ku launch kwake, zikhala motani? Mwakhululukirana? Chilungamo chenicheni cha nkhani imene zikuyenda bwanji? Music ndi business, yeah? Okay. Titaonazo kuti iyeyo ndoti popanga chisankho kuti timwitane Waxy ku show, ndoti chilipo chomwe anaona china chake mwa ineyo. Ndikuti anenso ndazakho ndi show nditamuuzaso foti titaonazo kuti iye uchali pamwamba, inenso ndili pamwamba, iye ndi mafanzi yake, inenso ndi mafanzi yanga, ndife maartist achoti olo mafanzi athu kubabweresa pamodzi ndikuti ndi zinthu zapo, komanso ndi chinthu chimene anthu ankayembekezera chitachitika kuti ineyo ndi Gwamba pakhalenso ubwenzi kuti komano kusungirana nkhani mumtima kapena mangawa kapena chani sizimafunika. Ndiye kumbali ya iweyo mwina anakhalira nyimbo yako, suli ndi ma hard feelings enalo soti mwina kusungira chinthu kumtima? Ayi, basi navomereza kuti ndoti iyeyo mwina ndi zifukwa zake ndeni ngumusiya. Okay. Tibwererenso ku artist, ku mwina tisanapite patsogolo, unayamba kwasuta chamba kapena umasuta kapena zimakabani? Nayamba. Unayamba kwasuta. Zimatha kunoku kwanu bambo ako ndabusa, if I'm not mistaken. Zimatheka bwanji kuti iweyo ukusuta chamba, mwina ukuledzera mowa, ukuyimbanso on top of that, and ndi ubusa ubambo ako, zimakhala bwanji? Kukonda nazo kuti mwa ineyo mutu chomwe chimayenda ineyo kuti ine si mbusa, si ineyo. Mbusa ndiyo. Nde sizimakukhudza kwenikweni? Aya, makora alese akupanga business yake pamene. Alright. Mwina tikupita kumapeto, mwina ungatiuze ku happiest moment yako, tsiku limene unasangalala on top of everything, unasangalala kwambiri, linali tsiku lanji? Tsiku lomwe ndinasangalala kwambiri ndi tsiku lomwe ndinatenga award 2017. Chinayi chinthu chachikulu kwa ineyo kuti nthawi imene chinayi kuti ndine mwana and anthu amene ndinali nawo pa list yoti atenge award anali ma artist ajoti akuluakulu ena akutani. Ndimakumbukira nthawi imene ndikuvala ulongwe kuma awards kuja, ndili minibus ndi VJ Ken, ndi si pa list pathu tunonso anali pompo, panali ndani, ndi tuna anazankha kuti, "Ah, manager wanga mwakuti mwakuti," manager wanga anati nayenso akuthamangisa nawo za UNP. Ndi ndinamuza VJ Ken, ndalapa, ndi alapa kuti amayi usafoke, anthu amakukonda and anthu anaonesera chikondi pa ineyo and ndi chinthu chachikulu kwambiri mpaka panopo. Okay, akukamba zokuti nthawi imenenso unali mwana yani, anthunso amakonda kukamba mphekesera ma social media mukuti iweyo ndi mwana and ma decision pa nkhani ya za ndalama amakuvuta ukalandira ndalama ku show. Iwe unganene chani kumbali yako? Choonadi. Kumbali yanji ngati? Ngati ndalama, ku how umayendetsera ndalama zako. Mwina kuzipanga allocate. Iwo mafuna aziziyendesa bwanji? Mesa ndizanga, zili ndi njira, inezo ndili ndi njira zanga zoyendesera. Ayese pandrama yake palibe amene angamulamulire. Komano mazuwa nthawi ija, of course, ntaona choncho kuti ndinali ndili mfana, ndoti ndrama basi tizingogwirira makoma. Pano panakula, ndimadziwa zoti drama iyi ndikayilandira ndipange chakuti kuti ndikonze tsogolo. Okay. Nanga saddest moment mwina imene unamvako chisoni mumtima mwako chodzaza inali nthawi itiyo, imene chisoni ndithu chinakugwira, and nthawi imene umati ukakumbukira, ukalingalira, eyi, sizimakhala mwinaso umatha kugwetsa msonzi? Nthawi imene chisoni chinandigwira kwambiri ndi, okay, chisoni chake chomwe chinandigwira ndi chachimwemweso, chisoni chachimwemwe nachona. Ndimakumbukira nthawi imeneyo, Tears of joy. ndimakumbukira nthawi imeneyo ndinkaene ndikayimbe ku party, ku party college. Kumene ukayamba kuja. Kumeneko ndinkaena ndikayimbe kumeneko, ndi zina zija zokuti, okay, ndisanatchuke kwambiri, nafika ku party kuja basi ndi mzanga, ndi basi tinkapempha kuti atiyimbe nawo, tiyimbe nawo stage. Muli mapa. Maita kuona kuti mpata oyimba utakupezeka, komano anthu maita nazo kuti amaya sizingatani, sizingatheke. Ndine zinthu zoti ndaononga transport yanga chani kupita kuchiyembe, kuchoka kulembe kupita kuchiyembe wapasuka, kumana ndi munthu amene amandiyendeserayo, kutani, kuyenda so wapasukira kwakti kuja ndi transport iso kuti ndayivutikiraso nthawi imene masteni nda akukhala Jones, ndi zinezi zoti zovutabe choncho, ndi sizitheka so kuyimba. Zinandikhuza basi kuti komanso zinandilimbikitsa. Kenako basi sipanathenso mwina miyezi 2 ndazahita, okhaso abwera andipeza, ndiye sinanyengereredi nacha chatengo linawonso paukaziweso kuti yalako. Mwina pali zinthu zina zake ziwiri zimene mwina unachita kumbuyomu, ukamalingalira mati, "Koma chakuti chakuti jandikanakhala kuti sindinapange, bwezi pano ndili pakuti pakuti," kapena kuti nthawi imene natchuka ija ndikanakhala kuti chakuti chakuti nasiya nthawi imene ijayi, mwina bwezi pano pa ndili pena pake. Ndi zinthu ngati ziti ndi ziti? Zinthu zomwe Mwina umakhala ngati mwina kupanga regret pang'ono, regret. Kuti chakuti chakuti ndikanakhala ndasiya msanga kapena sindinachipange nthawi imeneji, bwezi mwina pano pa ndili pakuti pakuti. Mwina nthawi ndinakhala zokuti sindinamusiye Tasho, bwezi pano pandili patali. Okay, Tasho ndikatuzeni ndinda? Ex wanga pede. Fani ndi munthu amene nthawi imeneyo tili ana, nthawi imeneyo tikuyimba papena pake pali pa Bintos kwakhamawo, mmene ndakambira muja, makolo ali kunja. South, yeah. Ndi makholi ine ya ku studio imene kunamiza kuti ndataya foni koma nditagulisa ndo ndikalowera ku studio. Komano apo panali kuti pamene ndinayambira kuti anthu kuti adziwe kuti kuli kamwana kena kake kakuyimba. Ndili mayimba pamenepo, panaiso paulere, timayimba pamenepo, ndiye ana kuti tikamayimba timene atizilipira ndife, ndiye timalipira ma 500 mabwana, ndiye kuti ndipeze ndalama imene sizinali zocheza. Zimavuta. And nezo kuti iyeyo ndamene amakhanga kuti kwawo akampasa kaendera modyera ku school, abwere andilipirire ndiyimbe. Koma nditatchuka, mumadziwa fame, napeza ndabalalika basi, mwezi wathu athera pate pompo. Ndi ndimapanga regret mpaka pano kuti mwina zinthu zina sizimatheka chonchi chifukwa choti iye ucha basi amadandaula, yeah. Chimenecho ndi chinthu chimodzi mwa icho. China chake mwina chilipo choti ndi chakuti? Palibenso. Kapena ndi chomwecho wekha? Basi, chokhala. Ndithudi ndi mmene wanenera Waxy Tasho, kumene uliko Waxy amapanga regret chifukwa cha kusiyana kwanu kumene munasiyana. Wafotokoza ndithu zinthu zingapo zimene mwina unamuthandizako, ndi kumene uliko kudziwe kunena kuti Waxy amakudandaula, amadandaula kuti anakusiya. Wafotokoza kuti Tasho ni mtsikana amene iyi umapanga regret chifukwa kuti nthawi imene umamusiyana kuti wangotchuka kumene, fame ndithu yakubalalitsa. Mwina ni malangizo anji amene ungapatsa anthu amene mwina akuionera program iyi, ali out there, mwina ali pa peak so nawo atchukiratu, koma ali ndi maganizo omasiya mwina achikwendawo amene mwina ayambirana nawo, anayamba nawo kalekale? Malangizo amene ndingapereke ndikuti usazanyoze anthu amene anthu kuti ufika pamenepo kufa cha anthu amene onde, usazayelekeze kuwanyoza, kuti pali mawu amati nyumba manga wekha umaziwa mwaigumulira mwake. Ndi tikhozona kuti anthu amene aja makhangani ndi amene anakumanga, ndi kuti afike kuti akudandaula kuti akugwese, ndi zinthu zimakhala zophweka, so umafunika anthu amene aja osanyoza. Alright. Pano kalekale lomwe kunali Tasho amene munthu mumadandaula, nanga pano kuli ndani? Panopa ndi tiyang'ane kwa Mulungu. Panopa tiyeni tiseze mtanda, tiyang'ane kwa Mulungu. Panopa palibe kanthu. Palibe. Alright, wakambatu ndithu za akazisi, wakambako za mkazi wina amene mwina umamudandaula, and panopanso ukamba zoti kuyang'anira kwa Mulungu. Kukamba za akazizi, anthu ena mwina akamakuona amakuona kuti ndi wang'ono, mwina ma followers ako. Ukuganiza kuti zimenezi zipereka picture yanji kwa ma followers ako, mwinanso ndi anthu ena amene amakuona? Apopo ndi iwo sinthu zoti maganizo awo ndotani, komano ine panopa sanami zawo mwana zija ndiye ndinatopa nazo. Panopa inetu ndiye ndinakula ase, panopa ndi zaka 22. Tange 23 ndi panopa ndine wamkulu, ndi anthu amangodola ngati kamwana choti zidorani zidorani. Kuti ndi wamkulu, ali zaka 22 komanso akuthamangira ku 23 years old, ndi anapanga pasi 18 years, si mwananso, ndi wamkulu, akhoza kupanga ma decisions ena aliwonse amene akufuna. Alright, tacheza nawe ndithu nkhani zosiyanasiyana, inde tathokoza kwambiri, koma timafunanso titachezako mwina ndi makolo ako ngati alipo. Pali zinthu zina mwina zimene koza izi makolo anga ndi musafusi, mafunso akuti makolo anga ndi musafusi, ndi mafunso ake ngati ali kapena zinthu zake ngati ziti? Ah, amenewo afuseni chilichonse, chifukwa ineyo ndi sinetolakwa tulo, ine ndiwabubu, afuseni chilichonse basi. Okay. Wavomereza kuti tikhoza kuwafunsa china chilichonse chimene tikufuna kuti tiafunse, mafunso ena aliwonse amene tinakonza. Nde pano tifuna ticheze ndithu ndi makolo ake a Waxy K, ndi ticheza ndi bambo ake, ticheza ndi mayi ake komanso azibale ake ena amene tiapeze kwawo kuno. Mukhale pomwepo. Titacheza ndi Waxy K, tatinso tiyitanitseko makolo ake kuti atifotokozere kuti journey yake Waxy K yayenda bwanji, kapena kuti anazindikira liti kuti ndi mwana wawo ndi woyimba. Ndi mukhale pomwepo ndithu pamene tikuchezanso ndi makolo ake a Waxy K. Ndakulandira. Zikomo. Ah, choyamba tifuna tidziwe kuti munazindikira bwanji kapena munazindikira liti kuti mwana wanuyu ndi woyimba? Okay, kuti tizindikire kuti mwana ndi woyimba, of course tinganene kuti kuchokera kwa ineyonso ndimayimba. Amayimba, amaoneka ali wang'ono, kuti amaoneka kuti akumayimba, kumayesera kuyimba tinyimbo tina ntina, ndipamene ndazaona kuti amwana itu ndi woyimba. Komanso chifukwa kuti ineyonso ndimayimba, ndiye ndimadziwabe kunena kuti ine mphaso yochokera kwa makolo. Ndiye ndimene timamuona kuti amwana muli mphaso imene ife timamulimbikitsabe kunena kuti zilimbikira kuyimbako. Munakenso anali ndi chidwi, chifukwa zimapezeka kuti pena wapeka nyimbo, kuona zimene zili mu nyimbozo, zimene zikumveka mu nyimbozo, penanso timadabwa kuti zizi wapeka ndi mwanayo, kuoneka kuti chidwi, kuoneka kuti munali mphaso ndithu ya mayimbidwe kuchokera dakali wang'ono. Ah, nyimbo zimene amapeka nthawi imeneyo zinali za secular kapena za gospel? Amayimba za secular. Za secular? Yes. Ah, ineyo pokhala mayi busa ndi bambo busa, banja lanu la abusa, munachilandira bwanji kuti mwana akhoza kumayimba secular kusiyana ndi zomwe za uzimu? Okay, chimene chimachitika, ifeyo tineti tinachilandira bwino, chifukwa nyimbo zakezo zinali zamalangizo. Zamalangizo, zachikondi, zimene amalimbikitsa anthu kukondana, kaya mbanja, kaya ana, kaya chani, kaya midzimu anthu amene amakhalira. Ndiye timaonabe kuti nyimbo zake zija anthunso amazikonda kwambiri, chifukwa mumakhala uthenga wabwino olimbikitsanso madera ena. Yes. Mwina tifunseko abusa. Ah, panadzamveka mbiri ndithu atangotchuka kumene Waxy, of course anali wachichepere, kunena kuti akusuta kwambiri fodya, akumwa mowa. Zimenezi zinayika picture yanji pa inu ngati abusa? I think chimene chinadzamusokoneza ndichonena kuti ine ndinene kuti kuyimba kumeneno amayimba kalekale kukunenapo eti, sikunali kwa serious, kungoyimba ngati dzongosewera. So it was like sitikanatha kunena kuti tachilandira bwanji kapena bwanji, chifukwa zinali ngati kuti zachinyamata, za anyamata, you see. Komano pameneno tinadzapezeka kuti taona kuti munthuyu wayimba, ndi pamene anadzatonesa video ya nyimbo yake akatolirira. Ndiye kuti ndiweyo, ndineyo, mwanayo, ndi pamene tinakhala ndi chidwi. So kwa ifeyo it was like sitimaganizira kuti tingakhale ndi mwana pakutulusa nyimbo chonchije, kenako taonera ili pa TV kutere. Koma nyimbo ya akatolirirayo tinalibe nayonso milandu, chifukwa chokuti mukayimvera akatolirira mumva kuti ino ngati malangizo a mbanja. Yeah, so kwa ife zinakutipasa chimwemwe kuti aa, taonani. Komano later anatulusanso nyimbo ina, kutulusa zina, tikuona kuti munthu uja mpakana kadzina kapita. Mukupita kwa dzina ndiye kuti azinzake ocheza nawo achulukanso kwambiri. Mukuchuluka kwa azinzake ndi pameneno nayenso anaona kuti akudi kuli chinyamata. Ndiye chinyamata cha Waxy chinakhala ngati kuti chaonekera kwambiri pakati pa ana onse abusa chifukwa choyimbako. Komano kuli ana abusa ambiri amene amapanganso zambiri, koma sizimaziwika chifukwa choti palibe chimene akuchita chokhuza social media. Komano ya. Alright. Amafotokoza kunena kuti nthawi imene chinyamata ndeti kucheza naye Waxy anatifotokozera kunena kuti kanthawi kamene kaso anasiya school. Mwina ino ngati makolo ake, chimenechi zinakhala bwanji, kapena kuti mpaka na mwana afike posiya school? I think chimene chimachitika, nthawi imene amapanga zoyimba kuti akudziwika, akutchuka, zinangophatikizana. Inali nthawi imene ife sitinali ku Malawi iso. Kunoko mangobwera kukhala kudzangoonana kanthawi kochepa, ndimene maona kuti iye atulutsa nyimbo chani, koma nthawi yambiri makhala kuti tili kunja kwa dziko la Malawi. Ndiyeno I think freedom yochita zambiri inalipo until pameneno tinachoka kunja kudzakhala kuno, ndi pameneno we started controlling. Koma ndiye kuti nthawi imeneyoyo ndoti za skuluso zikutani, zikusokonekera ndi kutchuka ndi gulu limene amacheza nalo. So nkhondo yaikulu imene ilipo ndiyoti change friends, get at least good friends. Ndi ndiyomwe talimbana nayo. Nkhani yachambayo, I think nthawi imeneyoyo ndiye kuti amapangadi. Yes, koma titabwera kudzakhala kuno tinalimbana mpaka na pano zachambazo zoti kayangaranga pangi ndiyoti, koma tinayesesa mbali yathu ngati makolo. Okay. Tipitenso mwina dera lina. Waxy K watchuka, inewe makolo ake, zinthu zimene zinapanga contribute kunena kuti Waxy mpaka nafike paja potchukiratu, mwina kuchokera ku banja kuno, mwina kaya ndineyo makolo, chinachitika ndi chani kuti mpaka nazipange contribute kuti apeze zoti akudziwika and nyimbo zake zikukondedwanso ndi anthu ambiri? Ndiyankhene kapena amayiwa? Yankheni. Ayankhe, muyankhe. Okay, ndikuona kuti choyamba chinali choti kumulimbikitsa, chomwe tinamulimbikitsira. Okay, anthu ambiri samamvesesa banja lathu chifukwa zauzimu anthu samadzimvesesa. Amaona ngati kuti munthu akamayimba zauzimu ndiyoti ndi wauzimu. So si ukhala wauzimu chifukwa choti kuimba zotchulamo Mulungu. Ayi, kuli ambiri amene amayimba za Mulungu mumadzimvazi, koma iwo si auzimu. Nde anthu amaganiza kuti Waxy akayimba nyimbo yotchula Mulungu ndiyoti wabona, kapena wakuti akayimba nyimbo yotchula Mulungu ndiyoti watani, wabona. Now kutembenuka mtima kwenikweni sumatembenuka chifukwa kuti makolo akalipira, umatembenuka chifukwa choti iweyo wamva chiyitano chako cha kwa Mulungu. So chipulumutso sapereka ni munthu, amapereka ni Mulungu, koma munthu amatenga gawo longokuwunikira. Yeah, tikambena za contribution iyo. Contribution ikubwera ponena kuti timamulimbikitsa. I think chifukwa choti sanalandire ngati ma negative response. Response anali, yeah, everything was positive, "Keep it up, keep it up," ndi anamva bwino. And penapo zimakhala pachapoti akakhala kuti pena mwake wapereweredwa pa zina, chifukwa tiyamika Ambuye kuti mmene amayamba anali ndi chisomo chochuluka kwambiri, kuti pamapezi kuti akapita ku studio, nyamata JM amene amamuthandizira pena amakhoza kunjambula nyimbo ololere. Ndiye kuli Keni wa mavideo. Amakhoza kunjambula video ulere. Ndi azinzake awiri amene JM ndi Ken ndi amene anapanga contribute so kwambiri kuthandizana ndi nzawo. So ife ngati timathandiza, mwina akafuna videoyo, mwina atenge galimoto azungule, apange zawo zimene akutani, akufuna iye, apapereredwa pakuti wapatse choncho ndithu ndithu. Tamvetsetsa kunena kuti mumampanga control, komanso mutabwerako ku South Africa ndiso maonetsetsa mutazipanga we nyimbo zake, munaona kuti muli positive message. Komano panali nyimbo zina zimene iyeyi anatulutsa, amayimba ma freestyle sections zomadisa anzake achinyamata wamatere, kapena kubifa, kumanena anzake munyimbo muja, magemu ndi zina zotero. Pamene papa ineyo ngati makolo, control yake inayenda motani kapena imayenda motani? Okay, ifeyo ngati makolo timayeserabe kumulangiza. Kumuthandizira unati ngati akuimba nyimbo, asayimbe nyimbo zokhangata kulimbana ndi munthu kapena tizibweretsa mikangano. Timayesesa mbali yathu, komano chimene ndinachitulukira kwa oyimbawa, zimapezeka kuti ngati tsiku lina ndalankhula kunena kuti, "Mami, mukudziwa, ine wakuti wakuti anapita anakapanga program yake apanayi pa radio, komano wapezeka kuti wandiyimba nyimbo yonse imene wayimba kumeneko kundiyimba ineyo." Inakusati, "Unadziwa bwanji?" Akuti, "Ayi, ndadziwa kuti zimene wayimba zakuyimba ndani?" Ineyo. Akuyimba ineyo, nde inenso ndikamuyimba. Ndi anakhangata kubwezerana anthu aja. Komano zimaoneka ngati ndimene oyimbawa amachitira, sitizooni chimakhala chani. Koma Oyimba kuti ali ngati andale. Ali ngati andale. They're like politicians, alibe udani wamuyaya, alibenso ubwenzi wamuyaya. Yes, so oyimba ndi ajoti mukhoza kuona kuti muona ngati adisana, ayimbana, mawa mwaona ali limodzi. Inuyo anthu mungobalalika, and kuchokera mu zimene zija, I think anake amadziwana, and mudzaona kuti oyimba akaona kuti mwina mwake akuzizira, chimene amangopanga angoputanapo wewewewewewe. Posachedwa pa tinaona ena anaputanaso. Mukuputana muchamaita draw attention ya anthu, in so doing dzina libwezeresanso paujeni. So ndi zina izo ndizonena kuti pa music industry ndizovuta. Music ili ndi language yake, music ili ndi system yake, music ili ndi path yake. So zinazo ifeyo ndipovuta tinganoti tiloweko. You see, ife timayimba, amayiwa amayimba, ine ndimayimba, koma zathu ndi za gospel, kulibeko zonsezo milandu yonse. Koma kuli mavuto akenso ku gospel, mukapezanso kuti oyimba gospel onso nawo ndi zovuta zawonso yetu. Ndiye koma ife ngati makolo, mmene anenera kuti kwambiri kwake timati, "Ayi, usapange choncho." Ndi amati, "Simmamvesesa music, izizi zachinyamata simungazimvesese," amati yankhayo. Titacheza ndi Waxy anatifotokozera kunena kuti anadzasiya pakati ku school, and inunso mwafotokoza kuti panali zinthu zina zimene zimachitika nthawi imeneyo, inu munali kunja, mwana ana amakhala okha kumudzi kuno. So panopa amanenanso kunena kuti akufuna kayambe sukulu ku Bact College. Sitikudziwa zoti inuyo ngati makolo contribution yanu ili motani, kapena mungotifotokozeramo kuti wakakamizidwa, kapena inuyo ngati makolo mwina mwatengapo gawo lina lake. Tinene kuti cha skulucho ngati college ndi udindo wathu kuti mwana afune asafune mukakamize. Komano chimene chimachitika, ana lero ndi ma democracy, amanati umpeno umasiya, akafika pena poliona dziko ndimene amaona kuti, "I think ine ndafulumira, I should come back." And panopo ndi pressure ya iyeyono yekha pa yekha, not us. Komano pressure yake, and china chimene chinapanga contribute kwambiri chinali chokuti panali ma process amene tinkafuna kuti apite kunja. Panali ma process oti apite ku America tinayamba, panali ma process a UK, ndiye panadzavuta zinthu zina last minute, ndoti kuinali kuti za masukulu zija zapita pena. Ndiye panali kuti tipange process za ku America, zinangotivutanso pena last minute iso, ndiye panakhala ngati kufoka mu zinthu zina, but we really wanted kuti adzipita, you see. So panopo poona kuti zikutero, ndifuna kuti mati, okay, tikudikirabe izozo, we are still processing. Koma tikudikira ndi pameneno munthu ake amati, "Bwanji mwina ndingoyamba pena pake konkuno kuti tione kuti zitani." Eyetu. Mwina tikupita kumapeto, tingofunsa ku funso ili kunena kuti pali chinthu china chake chimene mwina mukakhala mumaganizira, zinthu ziwiri actually, kuti Waxy nthawi imene anatchuka ija akanapanga chakuti chakuti, bwezi pano ali pakuti pakuti, olo kapena Waxy uja akanakhala zokuti watchuka apa, chakuti chakuti anachisiya sanapange, panopa bwezi ali pakuti pakuti. Ndi zinthu ziwiri ngati zimenezo zitizo zimene mwina makolo inuyo munapanga observe? Hey, funso labwino, ndalikonda. Okay, mukuchoka kwa Waxy, ife timaona kuti pane zinthu zambiri zimene akanakhala napanga mu nthawi imeneyoyo, bwezi panopa ali patali. Koma nkhani imene bambo ake ananena kuti chifukwa cha anthu mwina ocheza nawo ena amene samamuthandiza, chifukwa zimapeza kuti mwanjira ina tinene kuti mwana uja anabagwira ndalama ali wang'ono, ne ndalama iji inasokoneza ubongo, chifukwa amaona kuti tiyekeze kuti mwina waitanidwa kuimba, akupasidwa kati 400,000 ka 300,000, ndiye kuti anzake aja imathera kuti Konko. Kunyumba simafika. Ndeti amaona kuti nthawi imene ngati munthu akagwire 400, nthawi imene ife Waxy amayenda paliponse, ndiye kuti pamwezi paja amatha kuyenda malo angapo. Zimene kuti titenge ndalama zimene wachaja kumalo kuja, ndikuti kaya pamwezi akupezera akupanga ndalama zambiri zokuti akanakhala kuti mwina olo wachita invest pa china chake choti cholozeka kuti kuma Waxy ichi chalembedwa Waxy chakuti chakuti, kaya Waxy Lodge, kaya Waxy kaya chanchani, ndekuti zikanakhalanso zoperekanso phunziro kwa anthu ena. Koma mwina foti amanagwira ndalama adakali wang'ono, mwina phindu la ndalama ikuti azipange zooneka, amaona ngati sanafike adakali kamwana ka nyumba, kasupuni ka nyumba. Koma mwina panopa poti nzeru zinabwera, anakhala ngati anakhwima, panopa kumaona tikufunikira kwa ndalama, nditapanga chakuti chikhalanso chotanthauza zabwino zimene zitha kuperekanso phunziro kwa ma artist ena amene akutani, akubwera panopa. Yes. Pamene mumafotokoza chinthu chimene akanapanga, akanapanga, nanga chimene anapanga koma sichimayenera kuti apange, mwina bambo? Akadangoti Tiyankhuleni. Akadangoti sanakhale ndi azinzake obalalika, asho bweza ali patali. Akanakhala patali. Yes, because in every friendship mumakhala impartation. Nde akanangokhala kuti sanacheze ndi anthu ongofuna kumbalalisa, kundyera, 'cause akango azinzake achabati akangopeza ndalama iyoja amambalalisa. Ndiyoti tili tilowere kuti akamabwera kuno zatha bwanji, asho inaocha. Kulibe tsiku limene ananena kuti show inaenda bwino. Ndi imodzi yokha imene ndinotsagana naye kuzomba kujinkana. Atayimbayimba olipira aja naye paseni anandipasa ine. Nde natenga kakuntsegula akaunti, kuyika kwa akaunti. Komano tinatenga khadi yake ya ku banki chakumpasa, ayi, pomatha kanthawi kulibeko ndalama. So ndizonena kuti akanangoti anapeza ma anthu ocheza nawo abwino, bwezali patali. Yes, so in life osadzayang'anira pansi za anthu amene umakhala nawo full time. Okay, mafotokoza ndithu za anzake, komanso nthawi imene akanakhala kuti mwina ndalama anazigwiritsa ntchito bwino. Kuli ma artist ena kunja mwina akuonera program iyi, nawonso mwina angodzuka kumene, mwina akuimba m'mashomu, anthu akuakonda. Ndi malangizo awiri angati amene mungapatse iwo komanso makolo awo, poti inu munakhalakonso ndi Waxy? Ndi chimene ndingalankhule nchonena kuti kupanga handle fame sizophweka. Yeah, so ndiyankhule kwa anyamata onse amene know they are upcoming musicians, not only upcoming musicians, koma aliyense amene akutchuka, kaya kutchuka nzolalikira, kaya kutchuka ndi zoyimba, kaya kutchuka ndi zamadrama, kaya kutchuka, ukangotchuka, kupanga handle fame sizophweka. So china ife tazionera pa Waxy, so tikunena kuti tazionera pa Waxy kuti no atangotchuka, kuti apange handle fame sizinali zophweka. Yeah, nde zinabalalisa tsogolo lake lonse mu process yomaona ngati akupanga tsogolo. Ndeno ndimafuna ndilankhulebe ndi anyamata onse amene no akudzuka, kunena kuti ukatchuka, chimene iweyo upange, udzidzi iweyo anthu anamanena kuti ye iwe udzidzimvabe ngati sunatani, Sunafike. Sunafikepo, udzidzimva ngati sunatchuke, udzidzimva ngati kuti kumene ukufuna sunatani kodi, sunafike. Of course kwa munthu mwina amene sanatchukepo cannot be able to understand kuti fame imabweresa mavuto otani, koma anokuipanga handle ndi chinthu chovuta kwambiri yetu. So china chimene chimachitika nchonena kuti olo utatchuka chotani, iweyo chimene chingakupulumutse, udzimva kuti sinatani, sinafikepo, komanso udzimva kuti I think kuli kuimbira wanthu limene silimanditani, silimandidziwa. Koma ukadzangomva ngati kuti Malawi yonse imakudziwa, aliyense amakudziwa, ndoti wa finish. Nde kuti chimene chimapulumutsa, olo anthu atakuombera m'manja uye, iwo dzimva kuti no, ineyo koma sinafike, ine sinatchuke. Koma ukadzangodzimva kuti ndafika, aliyense amene amamva kuti wafika, the next thing amangopita pansi ndithu ndithu. Tathokoza ndithu. Umo ndimene tachezera ndi makolo ake a Waxy K. Atifotokoza ndithu zinthu zambirimbiri zokhudzana ndi Waxy K komanso malangizo a mtengo wapatali amene atipatsa.